ntug. Cas koj yuav mus zov mab saud? Puas tau zoo zov mab na? Kaj ntug tas no tsis ntug tas zov mab. Pom kiag dawb paug xwb. Twb hais tias kom nqa cuam koob, nqa cuam koob. Pais Suav li ces cuam koob los. Suav seb peb mus tsev cas ua cas tej tias tuaj zov mab no, neb pheej tias kom pw kom pw no cas pw hnov no li kaj ntug thiab. Tam sim no pom kev dawb paug no, lig tau mus no 9 moos 8 moos no yuav mus tua mab qhov twg. Tam sim no ces ntshe kawg cia siab rau ob yawg cov ntxiab seb ob yawg mag li cas xwb. Twb hais kom nqa ntxiab nqa ntxiab, tsis nqa. Mas yuav mus tua mab tua mab, sawv lig lig. Tsis faib ib tug li ntag. Koj tsis kam nqa ntxiab puas tau khib? Kuv twb hais kom nqa ntxiab. Koj tua mab laib koj tsis faib. Kom no ho, laib tsis tua. Suav me. Koj laib tsoom, xeem Nplaj koj laib tus nas ncuav os. Kuv tseem laib nas ciav tib si, nas kauv tib si os. Coob tiag tiag os. Yog no nas ncuav los? Nas ncuav. Tua tau hauv liaj. Ub, tus nas ncuav no zoo nkauj tiag tiag os. Ub, neb npog ntsooj coob no ntag. Tsis mas coob, hais kom koj nqa. Ib tug, ob tug, peb tug, plaub tug, tsib tug, rau tus, xya tus, yim tus, cuaj tus. Ub, yog pam Tub Khev na, thaum peb tuaj, wb thiaj hais tias kom nqa ntxiab nqa ntxiab yog. Koj pheej hais tias koj mas niam zov mab xwb ib pliag mas, ib pliag koj hais tias koj tua tau mab koj tsis faib wb. Kuv thiaj hais tias koj nqa ntxiab, koj tsis nqa tej no muaj mab cas muaj nas kauv, nas cuav, nas tuaj yog, nas tsooj. Yawg Xaiv Nplooj quav yeeb thiab yawg Nom Thaiv na, nej ua paub tej hav zoov laus loj na, muaj tsob txiv nyab ntawd na. Kuv thiaj nqa phom tuaj peb mus tuaj zov mab na. Neb cuab nas ib pliag ces nim no nej tsis tau nas mab los tau nas peb tau nas. Kuv thiaj kom neb nqa cuam koob na. Zaum no neb peb pw no neb hais rau kuv tias pw ib chim mam mus tua, ib chim mam mus tua, pw thiab pw, pw thiab pw kaj ntug na tsis laib tua mab ne, neb tseem hais ntau. Neb tsis faib ib tug kuv thiab mas. Yog ntawd ces tus nas ncuav koj puas yog? Kuv mas tus muab tus nas ncuav ko. Kuv lam muab tus no mas. Kuv muab tus no. Koj muab tus nas kauv kuv xwb. Tus nas kauv qhia yuav tsis tau. Es Xaiv Nplooj muab kuv, muab niag nas ciav kuv xwb thiab. Nas ciav kheej yog tsis laib. Koj tus koj nkees nkees ne. Hais tias mas xyov wb puas muab yog. Kuv neb lwm npaj kuv tuaj tsis coj neb os. Koj li, khaws nas ces mus xwb. Khaws nas ces mus tsev yog. Koj tus nas ncuav na. Las thiab mas. Ob tug ko ces twb yog. Khaws nas tuaj nuav tau. Tuaj nuav. Ua pem ne, nyob tus ko ces kuv nqa kuv tej pam tuaj peb pw pem hav zoov, lub nas kuv kiag ne. Nyob tus ko ces tuaj tsis npaj tsis tuaj li, tas tej pw tej los au luag, mov noj tej twb tsis ntim li tsis au luag, ntim noj nyob tus ko, kuv nas kuv thiab, kuv me kuv thiab. Ob tug, ib tug, ib tug.